Nyob zoo na, kuv yuav qhia txog lub pi uas peb yuav mus ua tsam luag cov câu hỏi na. Tsam luag cov câu hỏi ntawd peb yuav mus rau ntawm qhov no na, qhov tias pi 2 giây no na, peb mus nias rau qhov no, nias rau qhov no na. Ib taum rau qhov no. Thaum nws tawm li no tuaj na, ces peb yuav tau los nias rau qhov no ntej. Nias qhov no tag, peb trở lại rov qab, peb rov qab nias rau qhov no, nias qhov no. Ua cov câu hỏi trả lời, cov câu hỏi trả lời no ces peb yuav tsum tau nias rau cov bước. Nyob rau câu ruam thib ib uas yog bước yog no ces peb xub nias rau lub phần A no, điểm A tau lawm ces peb gửi mus. Thaum peb gửi tau lawm ces mus rau điểm B na, mus rau nias rau lub no. Tau lawm ces peb gửi mus thiab, mus rau điểm thib peb. Điểm thib peb ces peb mus nias rau phần D na, nias rau lub no, bấm, peb gửi mus. Tau lawm ces peb continue. Tau qhov no ces peb saib na, nws tib nkaus cov no ne, ob qhov no ntsuab ntsuab ne, qhov no thành công, muaj cov paj paj yeeb no. Thaum tau lawm ces peb mus nias rau kab, nias rau kab no na, nias rau qhov no na, nias rau qhov no. Tau li no ces peb trở lại rov qab. Tib tau na, koj saib nws ntsuab ntsuab li no na, nws twb ua li no na, ces yog peb mus nias qhov no xwb. Nias txog qhov no ces peb mus rau trả lời, peb mus trả lời rau nqe uas tias yog tshaj no yom, nqe uas yog kawg nkaus na, mus rau phần yog kawg nkaus na, nyob rau ntawm phần D, trả lời rau phần D no na, nias rau bấm rau phần no, gửi mus yom. Gửi tau lawm ces mus rau bước thứ hai, uas yog nyob rau phần C, nias rau kab no, nias rau lub no, gửi mus na. Peb continue rau. Tau na, ces cov no ces yooj yim lawm no, cov ces cia li nias rau kab no xwb na, kab xiav xiav no, kab paj yeeb no xwb na. Nias rau, nws muaj nws tib tau na. Ces thaum nws tib tau no ces peb trở lại rov qab xwb mas, tos ib me pliag kom nws nres tawm tuaj rau no. Tau li no lawm ces peb trở lại rov qab, ntaus trở lại, ntaus lub npa vais no, ces rov qab mus nias rau kab no ces nws twb tau na. Peb saib nws twb tib tau ntawm no, nws twb tib tau qhov no. Ces zaum no peb mus nias rau kab hauv qab no, mus nias rau kab no na. Tos ib pliag na. Thaum tawm li no tuaj ces nws thành công cov no tiav tag lawm ces peb trở lại, peb ntaus npa vais no, peb rov qab mus nias qhov no ces nws tau thiab na, nws tib ntsuab ntsuab li no, paj paj yeeb li no, tiav lawm no. Ces thaum no peb mus rau kab no, khiếu nại no, peb mus rau kab khiếu nại no, mus nias rau qhov khiếu nại no, nyuaj kom yog yog na. Tau li no lawm ces nws tias xin chúc mừng, đã ua tiav os, peb tau lawm. Ces peb mus rau qhov tias ntaus tus chữ V no xwb mas, lossis mus qhov tias quay lại no xwb mas, ces tag lawm no, tau tag na. Ces thaum peb mus rau bước zoo li no mas peb mus rau qhov kuv qhia no ces peb ua kom yog qhov no na. Qhov no yog qhov nias thawj thawj ntawm lub màn hình mus ntej no. Ces los xaus li no xwb na, ua tsaug ntau.